Komið sælir áhendur á nýja leik þeirra horfa að frétta á umræðu 21 á þriðjudegi. Við ætlum við höllum þessa bók WOW hér á eftir og sömulegis nýja verðkonun ASI með Auði Elfu Ólafsdóttur. En það komið að ritstjórnum á þessum eðla þriðjudegi. Lilja Katrín Gunnarsdóttir, nýr ritstjóri DFF til hamingju með starfan. Já, takk fyrir. Og Ingimar Karl Helgason, þaulrundu fjölmiðlamaður til margra ára. Ég ætla ekki að segja hversu marga. En við ætlum að fjalla 90 ára afmæli Sjálfstæðarflokksins, miðflokksskrif Morgunblaðsins, ef til vill aðeins Sigríði Andersen og Mannréttindadómstól Evrópu. En byrjum á 90 ára afmæli Sjálfstæðarflokksins. Það vekur alveg sérstaka athygli að afmælisgreinina skrifar Bjarni Benediktsson í Fréttablaði Ingimar. Já, og þetta náttúrulega kallar á tafarlausa syndaflaust, þannig að eins og við fréttum í gær að þá Bjarni farinn á fund Páfans í Róm til þess að þess að ræða þessi mál við þá sem æðstir eru. Einhvern tímann hefur þetta ekki verið hægt? Sennilega ekki, en eins og þetta blasir við mér og hef ég nú unnið á Fréttablaðinu, sem minnst ágætis blað, að svo hugmyndafræði sem að þar svona kannski liggur í grunninn, sé ekkert ósvipu þeirri grunn hugmyndafræði sem á mokkanum. Þannig að kannski skiptir einhver máli og ef ég væri Bjarni Benediktsson þá myndi ég alveg skrifa í Fréttablaðið vegna þess að það bara með meiri útbreiðslu heldur en blessaður mikið mokkinum. Lilja Katrín, sko, það athyglisvert að þrír fyrrverandi formenn Sjálfstæðisflokksins mæti ekki veisluna að því er best er vitað Davíð Oddsson, Geir H. Haarde og Þorsteinn Pálsson. Þorsteinn Pálsson af augljósum ástæðum en hinir tveir af óaugljósum ástæðum, ef svo má segja. Já, Er Davíð ekki bara svolítið pirraður yfir þessu fréttablaðsmáli? Ég myndi vera það í hans sporum. Já. Þetta náttúrulega konungurinn, þú veist, þú skalt neyja þig fyrir honum. Já, já. Og Guðlaugur Þór nefndi í viðtali við mig hér daginn að sko, það sem hefði breyst hjá Sjálfstæðisflokknum er að tveir fyrrverandi formenn flokksins eru á hamast í honum, Davíð og Þorsteinn, með ólíkum formerkjum. Já, já. Mér finnst þetta mjög áhugavert allt saman en samt virðist þessi flokkur standa mjög traustum fótum, þannig að Ætli að skipti nokkur máli þó að þeir hafa ekki mætt. Er það ekki bara fréttaefni fyrir okkur að tala og hugsa alls konar samsæðiskenningar og hitt og þetta, sko. Já. Í rauninni held ég að það skipti bara voru litlu máli og já, ef þeir eru eitthvað sárir þá verða þeir bara taka það út og jafna sig og halda svo áfram, sko. En þetta er rétt, Ingimar, sem Lilja Katrín segir, er að sko, Sjálfstæðisflokknum líður bara ágætlega. Hann í ríkisstjórn, búinn að vera í ríkisstjórn á að giska í nokkur ár núna eftir hrunið, þrátt fyrir hrunið. Og í meiri hluta mjög víða í kringum landið. Og hreina meiri hluta. Hreina meiri hluta víða. Þannig að þessi flokkur hefur það bara fínt á 90 ára afmælinu. Já, já, maður myndi halda það og hérna ekki bara það að þá er hérna hugmyndafræði flokksins er mjög ríkjandi, mjög víða. Sjáum þetta bara í fjármálastefninni sem að nú á að vera reyndar að endurskoða að hérna þetta er bara nýfrjálshyggjustefna Sjálfstæðisflokksins. Við sjáum hvaða stefnu hann er að reka í dómsmálaráðuneyti, hvort sem að situr þar Andersen eða Reykfjörð, hérna Gylfadóttir. Eða næstu í hvers sem er litið og það eina sem menn líti á sem pólitíkar það að Svandís sé að reyna einhver sósíalisma í heilbrigðiskerfinu sem er svolítið merkilegt af því að það er það sem allir vilja. Við erum dálítið hrifin af sósíalisma. Sósíalismi er ekki Sovjetríkin. Nei. Heldur eitthvað allt annað og betra. En Sjálfstæðisflokkurinn hefur nokkuð gott en hann kannski stendur svolítið í skugganum af sjálfum sér. Já. Ég veit ekki hvort að það er einhver innbyggður hluti að stundu sagt að sko Esjan sé hérna hluti af sjálfsmynd Reykvíkinga og það að eiga Reykjavík sé hluti af sjálfsmynd Sjálfstæðisflokksins og núna það hafa ekki verið þar mjög lengi. Já. En sko, einhverju ímynduð gullöld og fjarlæðu fortíð og kaldastríðið er eitthvað sem að þau ætti kannski að hugsa minna Lilja Katrín, sko, þetta er mjög sérkjælni staða núna í pólitíkinni og fjölmjölum að því leiti að Bjarni Ben skrifar í Fréttablaðið og Davíð virðist vera komin í einhvern svona miðflokksham. Hann hampar Sigmundi nafna mínu Davíð nánast dag hvern og blasið að tvö í mokunum í gær var bara honum til heiðurs. Sigmundur Davíð, þetta er undarleg staða. Já, þetta er það og já, ég er reyndar ekki einhver pólitískur rýnir, sko. Nei. Þannig að ég átta mig ekki alveg á þessu miðflokksblæti. En þetta er sko svona svipað og hérna Albaníu aðferðin að hérna, þetta er hans aðferð til að skamma sjálfstæðarflokk. Já, já, algjörlega og þetta virðist, mér finnst þetta að vera svona cry for help. Ef orðið það svona, já, mjög einföldu máli, sko. Já. Svona, viltu gjöra svo vel að taka eftir mér út að ég hef sitt hvað að segja þér. Þannig að, já, þú veist, mér finnst bara gaman að vera áhorfandi. Mér finnst gaman að fylgjast með þessu öll saman og sjá svona hvernig þessi flétta spilast enn lengra. Já,
sko. Kannski eru tveir fyrirverandi formenn sjálfstæðisflokksins farnir í aðra flokka, Davíð Miðflokkinn og Þorsteinn klárlega í Viðreisn. Ég reyndar að við velti fyrir mig hvort að Davíð sko hérna sem ágætt þú sagði kóngurinn sko og það er náttúrulega menntaskóla leikrit sem hefur gerna verið klínt á hann umhyggjasmanninn. En ég vorkennt honum svolítið fyrir það í raun og veru að opinberast í raun og veru sem sko sendisveinn fámennar auglýku hérna í útgerðinni sem að setur hann í þetta blað með tilrandi katastrófi fyrir blaðið. Og hérna og er einlega orðin sko ber að því að vera í raun og vera ekkert annað heldur en ósköp venjulegu sendisveinn en ekki leiðtogi eða foringi eða neitt og mér veist það svolítið leiðinleg margt gott segir Davíð og svo sem margt vont líka en mér finnst opaslega sorglegt að sjá sko kannski hvað maður segja, fyrir sem sko öflugu stjórnmálamaður svona daga uppi sem sko augljós senditík fyrir einhverja milljarðamæringa og berjast fyrir hagsmunum einhverja örfára manna sennilega einn af fimm sterkustu stjórnmálamönnum síðustu aldar, alveg klárlega Absolutt. Já, ef ekki, bara númer eitt já. En tölum aðeins meir Miðflokkinn vegna þess að hann búin að eiga sviðið á íslenskri pólitík undanfarna daga búin að tala í 90 klukkustundir það einn klukkutími fyrir hvert ár sjálfstæðarflokksins orkupakkan og sem ég segja að aldrei hefur einn og sami flokkurinn átt jafn erfitt með að skilja jafn einfalt mál og þriðja orkupakkan en gott og vel við höfum talað það í tveimur síðustu þáttum að Miðflokkurinn er aðeins bara til að græða við ég held hann sko teikni sig upp sem helsta málsvara ákveðins hóps í samfélaginu og skilji Framsóknarflokkinn svolítið eftir sko alltaf þegar ég heyri þessa þennan rökstuðning eins og núna með þetta málþóf að það sé verið að vernda hagsmuna mína og þeir séu svo ofboðslega uppteknar af því að ég sem þjóðfélagsþegn þurfi nú ekki að ganga frá þessu máli með minn hlut skertan þá kaupi ég ekki orða því þú veist út að sko ef við tökum bara þennan flokk sko algjörlega sér á báti hvenær í ósköpunum hefur honum þótt eitthvað amt um mig og mína tilveru eða minn rétt einhvern tímann í framtíðinni eða hvað ég fæ mikið af auðlindum þjóðarinnar mér finnst þetta bara ég þoli ekki þegar þú talar svona við mig það bara verið að ljúga mér bara þér alveg sama og ég veit það og ég heyrði alveg hvernig þú talaðir þarna á þessum bar þú veist þannig að ekki fara að gefa mér þessu rök núna gott og vel ef þetta er eitthvað rosa ástríðu mál og þú veist allt í góðu með það en ekki reyna að selja þetta með einhver svona lígi. En samt ekki, sko, þetta er ekta taktík á Sigmundi Davíð. Þetta er hann bestur. Þetta er margreynd taktík að byrjuði náttúrulega á því hérna fyrir jól og að hérna hæpa upp þetta mál og við sem að það hefur reynt að komið fram í fréttir núna undanfarið að það var Sigmundi Davíð sjálfur sem forsætisráðherra sem að lagði grunninn að þessu máli. Og Gunnar Bragi. Og hérna, utanríkisráðherrann Knái. En síðan það sem að mér finnst svona þetta málþóf og annað er eins og það er og þetta er náttúrulega bara brilljant leið til að sko veiða fylgju atkvæði því að það fullt af fólki sem fellur fyrir svo og gott og vel. Það í lagi að vera á móti Evrópusambandinu, ESB eða hættunni á hérna á þessu en það skiptir mikið sjálfsög engu máli hvort það Heiðar Már Guðjónsson. Björgólfur Thor Björgólfsson, Jón Ásgeir Jóhannesson sem að eða Eyþór Arnalds sem að á orkuauðlindirnar og græðir á því eða Rossbíti skiptir mig engu máli. Þetta er eitthvað sem í mínum huga á að vera í eigu almennings og gagnast almenningi en ekki það skiptir engu máli hvort að sko auðmaðurinn er íslenskur eða útlendur ef við ætlum að vera með það þannig og þá finnst mér holur hljómur í því sem að Miðflokksmenn að segja. En hitt vildi ég bara benda á að því mér finnst það fyndið að þegar orkan okkar sem er nú hérna batterí sem er ansi tengt Miðflokknum þannig nú Vigdís Hauksdóttir og þarna er hún reyndar sko fyrrverandi ráðherra Guðni Ágústsson Ögmundur Jónasson svolítið hissa á sig að nafni hans þar en hérna og fleiri sem að vilja núna og Haraldur Ólafsson veðurfræðingur klár náungi að hérna að fá lögreglun og vinnu eftir litið en alþingi til þess að hvað til þess að ég var það ekki hérna Boris Jeltsin sem að leysti dúmuna frá störnum og það var bara að tala bylting og skriðdrekar og núna vilja með löggunin og alþingi og eins og þetta hljómar í mínum erum að því að þetta er nú þetta allir skild við horfa þá hljómar þetta eins og sko hérna kall á hjálp. Þetta er eins og við erum bara í því í alvörni, þannig er Miðflokkurinn búin að keyra málþóf í 90 klukkutíma og svo koma félagar þeir og segja guðana bænni mér líði sviftaði sjálfræði og hérna og það er svona eins og einlaga óskum það við vinsanlegast takja okkur völdin við erum að missa stjórna okkur sjálf gott og vel, það sömu margir kveljur þegar að Sigríður Andersen skrifaði og reit grein í Morgunblaðin daginn í tilefni 90 ára afmælinu og þar var hún að segja bara einfaldlega að Mannréttindadómstóll Evrópu væri pólitískt afl.
Sko, ef maður tapa fyrir þeim dómstóli, þá getur maður kallað hann pólitískt staðfæt. Já, mér finnst þetta góð brú út af því að nákvæmlega það sem þú varst að segja með, að það skiptir ekki máli hver á hittu þetta, að þá var þetta, í þessum pistli fannst mér svona kristallast nákvæmlega sama stjórnunaraðferðin sem er, við ætlum bara að hræða þau til þöggunar og hlýðinni og þannig verður það að velta fram, þessi sigrir velti fram að við þurfum að vera frjáls og sjálfstæð þjóð og eigum það bara ekki að taka mark á neinu eða hvernig getum við ekki verið frjáls án þess að taka mark á erlendum dómstólum, minnst þetta bara algjörlega galið bara fyrir gefið þið það var svo margt bogið við þetta mál alveg frá upphafi og þetta er millidómstig sem bara mjög margir hafa kallað eftir í mjög langan tíma og svo verður þetta svona óbáslega klúðurslegt og svo hefur bara að gleyma þessu út að við erum svo sjálfstæð og þurfum að vernda landið okkar fyrir erlend möflum. En þetta er angi af þessar umröðu að við eigum að eiga okkur sjálf og aðrir ekki að hafa nein áhrif hérna. Við erum ósnættanleg. Jafnvel Bjarni Benditsson orðaði þetta í þessa veru á einhverju leiti þegar að umröðan um mannréttindadómstólsins kom fyrst upp á yfirborðið. Mér hefur alltaf þótt holur hérna hljómur í þessum málflutningi. Það skiptir máli hérna hvort þú ferð til Brussel eða Brussel. Ef þú ferð í höfuðstöður Evrópusambandsins, þá ertu landráðamaður, en ef þú ferð í höfuðstöður NATO, þá ertu þjóðernissinni. og hérna, meðist þetta svo er alltaf holi hljómar í því að hérna, ég skrifaði einu sinni ritgerð til stúdentspróf sem var það að við höfum raun og verið mist sjálfstæði hérna 1949 eða hvenær var það sem við gerum hérna varnarsamning. Að þá hérna við vildum ekki vera stofnaðilega Sameinuðu þjóðunum, en við vildum vera stofnaðilega NATO. Og þetta er ofboðslega skrítið og að það sé sko sá flokkur sem kennir sig við sjálfstæði, sem vill helst binda okkur í hérna í ósjálfstæði að gera okkur háð sko erlendu afli. Skiptir ekki máli þó svo að Ólafur Thors á einhverju tímapunkti ekki vilja láta Bandaríkin með borga Reykjanesbrautina. Og hérna var að sátt með tvöfalda Reykjanesbrautina. Það væri svo tafsamlegt. Ef við segjum að skipti engu máli hvaðan gott kemur sko en það finnst mér alltaf óbáslega skrítið sko. Núna einhver erlendur dómstóll en við fögnum framkvæmdum á Keflavíkurflugvelli. Af því að við viljum vera með einhverju norðurslóðadæmi og við viljum ekki láta einhverja menn koma hérna með rússarnir. Ef við högnumst á útlendingum þá verður þeir velkomnir. Já. Ef ekki, þá skulle þeir halda sig utan þeirra. Við hljótum nú að græða eitthvað að Evrópusambandið. Ég halda það. Maður myndi halda það. Gott og vel, við skulum senda gott að þessu sinni. Förum hér yfir í aðra sálma að afloknum nokkrum auðlýsingum frétta á umræðu þátturinn 21 heldur áfram eins og fyrir daginn.